É ná cɛ nú mi bɔ mǐ ná yi ONG Savoir d'Afrique Plus, Gankpostoro, Gankpinɔ, mǐ ka xwe byɔ́ ɖo axɔ́ví ɔ́ gɔ́n ɖo Tɛ́njí dɔ̌n káká kɔn nyi Kútɔ́nú. Mɛɖesɛ́dó tɔn lɛ́ɛ mǐ kpó yě kpó ko kpɔ́ fí, mɛ axó kúdó lě hwenu. Tó nú mi. Mi zé vɔ énɛ́. Nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn? Eo, mǐ mɔ égbé bó ɖo kpɛ́ dó nú Mawu wɛ. Mi kúdó azǎn ta tɔn ɖíe. Eo, xó ɖé ɖe ǎ. Mi ko ylɔ́ mi dó égbé din sín. Abi? Mi lɛ́ mɔ nǔ kpɛɖé. Eyɔ. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, mi ná mɔ ɖɔ jɛ lé mǐ nyí súnnu bó nyí súnnu jɛ́n mǐ nyí ɔ́, é ɖo yiyi wɛ káká è ɖɔ nú jɛ lé azɔn ɖé tíin bó kɔn gbɔn mɛ ma ɖe dó, a nyí súnnu bó nɛ́ jɛ fí ná jɛ lé nɔ wá ɖe dó mɛ jɛ́n wɛ. É wɛ yovo nɔ ylɔ́ ɖɔ prostate. Avǔngbézɔn mǐ ná ylɔ́ ɖɔ a, nɛ̌ mi ɖɛ mǐ ka ylɔ́ ɖɔ dó fɔngbe mɛ? Un kpo byɔ́ avǔngbé wɛ a, nɛ̌ mǐ ná ylɔ́ ɖɔ? Nǔ énɛ́ ɔ́, étɛ́ tɛ́ kɔn dɔn a? Mi ɖó midɛɛ din ɔ́, nǔ ɔ́ wɛ wěma wɛ mi kplɔ́n ɖo ali tɔn nu bó tunwun, mi ɖɔ kpɛɖé nú mì. É ná cɛ nú mi, mi kúdó xó. Nǔ e mi kanbyɔ́ din ɔ́, nǔ kpataki wɛ nyí, bɔ é nɔ táfú toví tosi gěgé tlala mɛ súnnu lɛ́ɛ. È ɖɔ prostate, prostate, étɛ́ ɖɔ wɛ è ka ɖe? Azɔn e nyí ylɔ́ wɛ è ɖe a, alǒ wǔjɔnú ylɔ́ wɛ è ɖe? Nǎ tínmɛ nú mi kpowun tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ, mi mɛ e nɔ kpɔ́n mǐ ganxixo élɔ́ lɛ́ɛ mɛ ɖɔ è ɖɔ prostate ɔ́, é kún nyí azɔn nyíkɔ wɛ nyí mɔ̌ ó. Gbeɖé. È ɖo prostate ɖɔ wɛ ɔ́, wǔjɔnú ɖěe alin ɔ́ ɖe nú mǐ bɔ fíjó ɔ́ ɖe, bɔ hǔn ɔ́ ɖe nú nyɛ kpó mi kpó ɔ́, mɔ̌ wɛ súnnu lɛ́ɛ ɖó prostate énɛ́ bó nyí wǔjɔnú bó ɖo mǐ wú énɛ́. Súnnu kɛ́ɖɛ́ nɔ ɖó a? Súnnu kɛ́ɖɛ́ wɛ nɔ ɖó. Ɖiɖě nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ ɖó utérus mɔ̌ din, bɔ súnnu mɔ nɔ ɖó ǎ, mɔ̌ wɛ prostate ɔ́ ɖe nú mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ énɛ́. Donc mǐ ná tunwun kpowun ɖɔ è ɖo prostate xó ɖɔ wɛ ɔ́, nǔɖé ɖɔ gbé wɛ ja, azɔ̌ e nyɛ tɔn bɔ é nɔ wa ɔ́ sín xó wɛ nǎ tínmɛ nú we, hwɛ̌ cóbɔ è nǎ sixú, nú a sixú ɖo sise wɛ bó ɖo prostate se ganxixo ɖé lɛ́ɛ mɛ ɔ́, afɔ a nǎ ɖe a nǎ tunwun. Donc nǔ nukɔn nukɔntɔn nɛ́. Hwenu mǐ tunwun ɖɔ wǔjɔnú wɛ nyí nǔ énɛ́ ɔ́, nɛ̌ é ko nɔ wa azɔ̌ gbɔn nú mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ? Organe carrefour wɛ yovo nɔ ɖɔ. Organe carrefour. Tɛnmɛ ɖé ɔ́, é bló ɖɔ alikpléhɔ̌nkántɛn ɖé wɛ é wɛ ɖe nú mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ tlala. Ɖó mi ma tunwun a, mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ ɔ́, kánflán a jǎ yi dó aɖɔ̌ mɔ̌ din ɔ́, ali ɖokpó ɔ́ jɛ́n mǐ nɔ zán, bó ko nɔ lɛ́ vɔ́ ná afɔ ɖó sin sín. Énɛ́. Nǔ e nyí kan énɛ́, bɔ Mawu gbɛɖótɔ́ ɔ́ dó dó mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ wú ɔ́, dandan mɛ ɔ́, hwɛ̌ có mǐ ná mɔ azɔ̌wiwa tɔn ɖo kɔ́xo lě ɔ́, prostate ɔ́ sín lanmɛ, prostate ɔ́ sín xomɛ wɛ gbɔn bó tɔ́n. Donc hwɛ̌ cóbɔ a nǎ ɖó aɖɔ̌, tóɖó mǐtɔn súnnu, bɔ a yi aɖɔ̌ ɖɔ gbé lé bɔ aɖɔ̌ gblá we, bɔ fɔnká towe ɔ́ ɖɔ sɛ́ dó we ɖɔ jí aɖɔ̌ gblá we, bɔ aɖɔ̌ ɔ́ ko gɔ́ vessie towe mɛ nɛ́, ɖó é gɔ́ vessie ɔ́ mɛ kpé, bó byɔ́ prostate ɔ́ mɛ ɔ́, prostate ɔ́ wɛ nɔ wa azɔ̌ ɖi giclée ɖɔhun, bó nɔ sɛ́ wɛn dó fɔnká ɔ́, bó ná ɖɔ nú we ɖɔ aɖɔ̌ gblá we lo. Bɔ mi ná mɔ ɖɔ kpɛví mɛ alǒ mɛ e ma ko jɛ azɔn énɛ́ lɛ́ɛ kpɔ́n ǎ, nú é nyí ɖɔ fɔnká towe sɛ́ wɛn énɛ́ dó we, bɔ vlavo nǔɖé wa wɛ a ɖe, bɔ a ma ɖó vivo ǎ, mɛ ɖésúnɔ nɔ ɖó jlǒ, bó nɔ cí jlǒ aɖɔ̌ɖíɖɔ ɔ́ tɔn jí, bɔ nǔ e wa è ɖe ganxixo énɛ́ mɛ ɔ́, è nɔ ba ná bló kpé. Oui, oui. Hwɛ̌ cóbɔ ná yi ɖó aɖɔ̌. È nɔ glɔ́ aɖɔ̌ ɔ́ kpɛɖé. Bɔ é nɔ nyí tagba xó ɖé ǎ. Nú é nyí ɖɔ problème wá jɛ ayǐjínjɔ́n jí kpɛɖé kpɛɖé ɔ́, nú xó jǎwe nú we ɔ́, ɖó mi ma tunwun ǎ, Mawu ɔ́ dá mǐ, bɔ nyɛ kpó mi kpó ɔ́, hwɛ̌ có nǔɖé ná wa mǐ ɔ́, dandan mɛ ɔ́, agbaza ɖésú nɔ sɛ́ wɛn dó mǐ jɛ́n wɛ, bɔ ma nywɛ́ mǐtɔn wɛ mǐ nɔ ɖo xwící dó wɛ bɔ é nɔ wá kplá mǐ sɔ́ yi jó nú fofó azɔn tɔn yi kú é. Mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ hwenu aɖɔ̌ énɛ́ jɛ hwɛ gbá jí, bɔ fɔnká towe ɖɔ nú ɖɔ aɖɔ̌ gblá we, bɔ hwɛ ɖésúnɔ a ɖo nǔ kɔn, bɔ a sɔ́ sixú ɖó acɛ bó ɖɔ má glá kpɛɖé, bó fó nǔ yɛ́ hwɛ̌ có ba yi ɖɔ a, bɔ papá xóxó, bónú ɖɔ aɖɔ̌ gblá hwɛ, hwɛ ma cí te tlóló ǎ, ɖibla ɖó aɖɔ̌ ɖó cokoto mɛ. É jɛ mɔ̌ cí nú we jí hǔn, tóɖó mǐtɔn, tunwun ɖɔ azɔn énɛ́ ɔ́ ko jɛ client ná émí jí, bɔ é ɖo dandan mɛ, bɔ a nǎ wá mɛ e tunwun azɔ̌ tɔn lɛ́ɛ gɔ́n, bɔ è nǎ zé we dó ali tɔn jí bó ná ba do tɔn bó ná kpɔ́n ali e jí é ɖe nú we é. Ɖó azɔn e nɔ gblá wǔjɔnú énɛ́ ɔ́, gěgé wɛ ɖe. É ɖo ali ɖokpó nu ǎ. Énɛ́ nyí ɖokpó. Wegɔ́ ɔ́, gěgé mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, nú é nyí mǐ dɔ́ amlɔ zǎn mɛ ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ nɔ fɔ́n azɔn we, azɔn atɔn bó nɔ yi ɖó aɖɔ̌. Bɔ mɛ e ma tunwun ǎ nɔ vɛ́ dó vlavo hwenu e ko jló mì bɔ mǐ nu bǐya alǒ mǐ ko nu sin ɖé, bó mlɔ́ ayǐ ɔ́, é wɛ zɔ́n mǐ aɖɔ̌ ɖɔ mɔ̌ sín. Gbeɖé, tóɖó mǐtɔn, tunwun kpowun ɖɔ prostate towe ɔ́, nú é jɛ mɔ̌ cí nú we jí bónú hwɛ dɔ́ amlɔ hwe bǐ nɔ fɔ́n azɔn we, azɔn atɔn zǎn ɖokpó mɛ, azɔn ɛnɛ bó nɔ yi ɖó aɖɔ̌ ɔ́, gbeɖé, wɛn sɛ́ dó we wɛ ɖe. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, afɔɖiɖe azɔn ɔ́ tɔn nɛ́. Azɔn ɔ́ wɛ ka nyí prostate a? Nǔ tínmɛ nú mi gbé un ja. Din ɔ́, nǔ e nɔ ɖe xlɛ́ mǐ banalement lɛ́ɛ nɛ́. Lo e ka ɖo vɛ̌ dó ná wɛ ɔ́, nǔtɛ́ wɛ nyí nǔ e nɔ jɔ ɖo prostate ɔ́ ɖésú sín lanmɛ é? Mi ɖótó bó se. Hwenu a ɖo aɖɔ̌ ɖɔ wɛ sín gbegbe a jɔ é ɔ́, a ɖo aɖɔ̌ ɖɔ wɛ, bɔ aɖɔ̌ towe gosín vessie ɔ́ mɛ, bó nɔ wá prostate ɔ́ mɛ, bɔ a nɔ yi ɖɔ. Hwenu a jɛ asu nyɔ̌nu ba, bó jɛ asi towe, bó jɛ vǐ ji jí, bó jɛ afɔ ɖó sin ná jí é ɔ́, prostate ɖokpó énɛ́ ɔ́, é wɛ nɔ wa azɔ̌ ɖó afɔ ɖó sin énɛ́ wú. Ná dó ná mi xlɛ́ kléwún ɖé ɔ́, Mi ná mɔ ɖɔ súnnu sín afɔɖósin ɔ́, mɛ e kpíkpé bó nɔ kpɔ́n lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ alɔkpa we jí wɛ ɖe. Fí ɖé ɖo fínɛ́, bó singǎn kpɛn kpɛɖé hú gǎn. Ɖokpó tín lóló yɛ ɖé, fí ɖé bó nɔ kpɛn. Énɛ́. Ényí ca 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 lě ɔ́. Wɛ. Fí e nɔ bló fí kpinkpɛn fí vo wɛ. Fí e lǒlǒ é ɔ́, é wɛ nɔ ná acɛ bó nɔ ná bibɔtɛn kpinkpɛn ɔ́ bɔ é nɔ tɔ́n, bɔ prostate wɛ nɔ bló sin énɛ́. Ah, d'accord, é wɛ nɔ kplá ɖě ɔ́. Énɛ́, é wɛ nɔ bló sin énɛ́ bó ná sixú bɔ wǔ nú agbaza ɔ́. Nú ényí ɖɔ mɛɖé lɛ́ɛ wá ɖo problème ɖó wɛ káká hwenu a ɖo aɖɔ̌ ɖɔ́ wɛ, bó ɖo afɔɖósin ná wɛ káká, déchet nɔ wá jɛ prostate ɔ́ mɛ, nɔ wá jɛ wǔjɔnú énɛ́ mɛ cí jí. Déchet ɔ́ ka jɛ é mɛ cí jí ɔ́, acɛ nyí acɛ tɔn, bɔ é ná ná agbaza lě sɔ́ nɔ kpé wú. Acɛ tɛ́ ka nyí acɛ tɔn? Nukɔn nukɔntɔn ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ alǐn e ɖo lan mǐtɔn mɛ mǐ ylɔ́ ɖɔ foie ɔ́, é wɛ nyí organe e ɖó acɛ bó nɔ produit hlɔ̌nhlɔ́n e nɔ gbɔn súnnu ɖokpó nyɔ̌nu ɖokpó sín agbaza mɛ é, énergie ɖě nɔ gbɔn agbaza mǐtɔn mɛ ɔ́, foie énɛ́ wɛ nɔ bló. Foie towe ná tɛ azɔ̌ wa wɛ, bó ɖo énergie énɛ́ bló wɛ, bɔ organe ɖě ná distribuer lɛ́ɛ ma ɖo ganjí ǎ, hlɔ̌nhlɔ́n níná towe sín ali nu ɔ́, xó ná tíin. Wɛ nɔ zɔ́n bɔ mi ná mɔ ɖɔ mɛ e ɖó prostate sín azɔn gěgé gěgé lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ jɛ kanfínfɔ́n sín azɔn. É ka ɖó gǒflɛ́ mɛ. Nya ce, un gbɛ dó hwɛ wo fí égbé din ɔ́, 5 heures de temps mǐ ná ko fó nǔ éyɛ́ ǎ, ɖó leçon towe é ví tite nú proprement. O nǔ énɛ́ ɔ́ ɖo mɛ xa wɛ ɔ́, é hɛn sɛkpɔ́ mǐ, é ná mɔ wlɛnwín tɔn. È nǎ mɔ wlɛnwín tɔn bǐ. Mǐ ná tunwun kpowun ɖɔ déchet ɔ́ ɖo vo, infection lɔ ɔ́ ɖo vo. Mɛ e ɖo mɔjɛmɛ ba wɛ, bó ba ná yí nǔnywɛ́ gɔ́ nú nǔnywɛ́ jí. É wɛ zɔ́n Savoir d'Afrique Plus wá fí din, wá gblogblo jí, bó ná ɖɔ nú tóɖó mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ è nǐ ylɔ́ numéro e mǐ ná din lɛ́ɛ kpowun, bó sɔ́ kanbyɔ́ yětɔn lɛ́ɛ sɛ́ dó. È nǎ xúxú 97 25 03 61, 97 25 03 61, alǒ 60 42 15 15, 60 42 15 15. Mɛ e ɖó WhatsApp lɛ́ɛ ɔ́, yě wlán nǔ sɛ́ dó gbɔn 96 80 87 23 jí ɔ́, WhatsApp nɛ́, alǒ 60 42 15 15 ɔ́, mǐ ná yí mɔjɛmɛ. É ná cɛ mi o nǔ wa ɔ́, mi ɖokpó gɛ́ ɖokpó nyi kpɔ́ ɖokpó fia mɛɖaxó docteur Ligali. Un ko ɖɔ mi nɔ jɛ Savoir d'Afrique ɔ́, yě mɛ nyí tête pensante ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ xo yěɖée kplé ɖo akpá mɔ̌kɔtɔn xwé. Docteur Ligali, bonsoir. Bonsoir. Comment ça va ce matin ? Ça va très bien. Ça va très très bien. Ça va très, voilà, très bien. Notre frère nous a parlé de la prostate, oui, qui ne serait pas une maladie. Bien sûr. Approfondissez-nous un peu. Non, juste pour être aussi concis que possible. Ouais. La prostate, c'est vrai, c'est l'organe qui s'appelle la prostate. C'est l'organe. La maladie même, c'est l'hypertrophie bénigne de la prostate. C'est-à-dire, la prostate, c'est un organe chez tout être humain, surtout, pardon, surtout les hommes. Ce qui est comme un ballon de tennis de table, ah, d'accord, mais qui prend du volume avec l'âge. Voilà. Quand ça commence par avoir... Mais qu'est-ce qui lui fait prendre du volume ? C'est notre condition de vie. Ah, d'accord. Notre alimentation, le mauvais fonctionnement du foie, qui a un lien direct. Voilà. Et ah ben, le foie, coach, pratiquement, le foie, il se retrouve partout là. Justement, c'est pour ça que l'organe, les fonctions du foie sont énormes dans notre organisme. Et c'est pour ça qu'on dit que l'organe le plus important de notre organisme, c'est le foie. Ouais. Voilà. Donc, une fois qu'on agresse le foie, voilà, c'est que c'est tout ça là. Et quand ça prend du poids, quand ça prend du volume, ça devient la maladie en question, l'hypertrophie bénigne de la prostate. Voilà. Donc, est-ce qu'on peut s'en guérir ? Bien sûr, ça se soigne. Quand ça n'atteint pas encore le stade du cancer, du cancer de la prostate. Ah, d'accord. Même au niveau du stade, au niveau, quand ça devient cancérigène, oui, oui, ça se guérit. Ça se guérit. Mais vous êtes quelqu'un qui conseille beaucoup, nous, oui, les humains, par, oui, rapport à ce qu'il faut faire pour durer un peu sur cette terre et être en pleine forme. Les numéros. Justement. Et nous sommes là ce soir sur Gblogblodji avec Assiavé. Merci beaucoup. Merci. Oui. Nous sommes l'ONG Savoir d'Afrique Plus, hein. Nous sommes à Zogbo, non loin du stade, pardon, du 10e arrondissement. Ouais. Hein. Quand on vient du stade de l'Amitié, dès qu'on arrive dans les feux tricolores, on appelle, on s'arrête. C'est l'immeuble qui est dans les feux tricolores. Voilà. Quand on vient de Fifadji, on s'arrête devant le 10e arrondissement, on fait le 97 25 03 61, 97 25 03 61, le 60 42 15 15, 60 42 15 15, le WhatsApp, que tout le monde adore aujourd'hui, le 96 80 87 23. 96 80 87 23. Merci beaucoup, ONG Savoir d'Afrique Plus. C'est un plaisir.